Apakah memang seperti itu kenyataannya? Menjadi halak nomor 2 harus memenuhi yang 3 hak marhite-hite pandangan ni halak. Horos madita salukna dihamu kadamang dok dainang boha kabar takamanginang sehat dohita sahak mata benami duhita saluhukna di dia pehita marenganan di tikion. Dihamu kadamang dok dainang di tikion urupan nami mahamu dinalahu mengatusi hatan itu hatta ima jamita di hari Minggu. Nah tersurat di Psalm 110 ayat sada rodi ayat walu. Adorang so pasahatami jumolo mahita martangiang. Asiniro hama di hamu dohok dame. Nasian debata amata dok nasian anakna Yesus Kristus tuhattai. Amin. Psalm 110 ayat sada rodi ayat walu. Sono mahatana. Martua mahalak aka nadaulat marpangalaho. Aka na marpangalahohon patik ni Jahoba. Martua mahalak aka na mangaradoti aka panidangyon nai. Aka na mangalului ibana sian nasa roha. Huhud aka naso mangulahon hageduhon. Aka na menghapungi aka dalan nai. Nunga ditonaon ho aka paretam siradotan situtu. Aut ni saya masih hohot aka dalaku mengaradoti aka aturammu. Dungi dang tagamon tarura kau. Molo sai hu paratiatehon sudi aka tonami. Sai madok moleate maau di ho. Sian hati goran ni roha. Molo huguruhon aka uhum ni hati goran mi. Sai radotakku do aka aturammi. Unang tung tadi konau situtu. Ido sahakna. Dihamu kadamang dok dainang hurian itu hatta ise hita naso olo molo didok kita nomor 2. Sudido hita makalasson molo adong madok hita nomor 2. Alai ulas doro hatta dang naholan sebutan nomor 2 tu hita. Alai dohok ma nang tapakila lahon memang natutu hita halak nomor 2. Damang dok dainang hurian itu hatta dialak Batak adong donatulu hak naselohot di pernguluan na jala gabi angan-angan manang harapan jala cita-cita ni jolma. Dia me hamoraon hasangapon hagabion. Ido dilului akka jolma jala molo ngadapoti molo sian pandangan ni tor jolma targoar mahibana halak nomor 2. Boha, apakah memang seperti itu kenyataannya? Menjadi halak nomor 2 harus memenuhi yang 3 hak marhite-hite pandangan ni halak Batak. Hamoraon, manang hasangapon, manang hagabion. Apakah itu menjadi kunci natargoar gabe halak nomor 2? Taida makadamang dok dainang sian hamoraon gudang dojol mamarsa nungain nang pe gudang artana. Gudang dojol madang sonang nungain nang pe saya dipapungu-pungu akka artana. Alai mulu pandangan ni halak Batak mulu ngamamora gabi tadok ma jol ma nomor 2 iban. Hape sa sitong na hinilalana dang soni. Suang soni ma hasangapon. Mulu jol ma di halak Batak memang merlubaro bohado asa lam tu sangapna. Bagudang do na napatu pahon galang do mulani harajaun. Jala marhite-hite galang hido
gabiro hasangapon. Diusaha jolma doi asa dapoti. Alai targuar do ibana di si jolma na mertua, ala di bagasan hasangapon ibana. Marhite-hite pandangan ni aka jolma na toro. Manang suang songoni dohot aka hagabion. Moloso adong di bana pinopar. Apakah dia tidak termasuk jolma na mertua? HP tong do dohonota, gurang do jolma nungain, marsak di bayan akaya nakonna. Bahkan upara siani gabi olo do marsahid natoras holan alani yanakon. Nah tuduhan akadamang do dainang memang memotivasi halak batak doon lahu berusaha. Memotivasi nguduna bohado ibana tadi sian nakana asing. Iko dapok nado hamoraon, iko dapok nado hasangapon, iko dapok nado nang hagabion. Damang do dainang ditasaluhukna turpuk tahitikion di Psalm 110 ayat sadaro di ayat ualuon. Naing patorakot tuhita songon dia do halak na mertua. Didok do mertua mahalak akan daulat marpangalaho. Aka na marpangalahohon patik ni jahuba. Jadi hatuau ni dang na holan diukur ala ni toluha nakaningan. Sian pandangan ni halak batak. Alai hatuau ni akajol mana mertua ikon bodi ibana mangulahon. Songon najok tupuk tahun marpangalahohon patik ni jauh. Akana martua ikon bodi ibana jonok tu debata. Ala marhite hajo jonok na tu debata. Pasti dia akan membenahi dirinya bagaimana dia menjadi orang yang sayang kepada Tuhan. Bohado ibana asa mengihu tulomo ni rohani debata. Bui dorana kaningan molo hatuaon nabi nereng ni habatahonon holat tolu gambaran. Alai bui donah ala ni hamoraon, ala ni hagabion, ala ni hasangaponi. Mereka berusaha mengalului hagogo nasian portibion. Dang bena mangasahon wason ni debata. Ido gurang nungan akan nama mora na sosial dalanna. Alai pandangan ni jolma mandok mertua maho. Mamora ho HP dalanna taksito. Suang songoni nang akka hagabion. Dilului bana do na boha asa mertua ibana marhiti hagabion. Alai buru berengot tapangala ona so ture. Gurang dona akka dalan naso ture di dalani. Suang songoni ma akka udaon pangalakupon ipatupa. Alai nggo holan torok ni penopar do nungain. Tang nagabi ukuran. Alai ikut tekas do boha ibana mendapatkan berkat nasian dalan nasito. Suang songoni do dang hasangapon. Hasangapon dang ala ni ikon dipaksa. Alai rosa diri dona. Mul hasangapon ni las bohape posisina mul linggap pangalahona pasangapon ni jolma do ibana. Ima gambaran nakaningan na pinatupan ni jolma mengusahakan hasangapon hagabion dohot hamoraoni. Alai dang tardok nesida gabi jolma na mertua. Ala sorap ibana dohot debata. Na mangihuk makadamang dok dainang songon dia do na muse halak na mertua marhite-hite turpukon. Ima na mangaradoti aka panidangion nai. Aka na mangalului ibana sian nasaroha. Bersumber tetap kepada Tuhan. Dilului ibana sian dia dona aka sumber ni najinalona. Mengalului sian nasaroha. Iko boto otta dona hatuau ni dang nasian portibion. Alai hatuau ni jupakit harui marhite pabahenan ni Tuhani. Marhite hajojonok ta tu Tuhani. Gabe hatuau ma jupangta.
nang songoni akka parangi nueno nakadamang do dai nang gurang dona naung di halomo jolma mangulaun hajahaton. Ay toy ma asal ma dapat arta, toy ma asal ma dapat huaso hasangapon do akalan na asing. Alai dalan boha mendapatkan nih, dang dipikir apakah itu menjadi jalan yang benar, marang marhite akadalan nasitong gurang do jolma dang mamaresoi. Hatuaon na teida akadamang do dainang sasitong na ikon hajojono taro tu dewata. Mertua mahita saluhukna ala bui taulahon akan atinonahon ni dewata. Atong dihita saluhukna kadamang do dainang. Taihutom ma buhado turpukon majow hita asa mertua hita. Marhite-hite na mangaradoti akka naon ni pasaha ni tuhatta. Mangulahon akka paretta ni tuhatta. Marhite-hite roha na marsitutu. Gabiboy mahita marsihohot. Jalaboy mahita maparate-atehon suri akka tona ni debata. Ikon argado bet bahenota. Hata ni debata naung saha tu hita. Atau boy madohonota nungain marhite-hite na mangulaun hata ni Tuhani lam tahasiholi ma. Lam tahaburjuhom ma manangihon hata ni Tuhatta. Molo peditikion nungain taida hiralam moru do akamanginangate. Selera ni jolma manang niat ni jolma laho manangion hatan debata. Sada contoh molo dia kaulaon adong makaulaon nasar matua ngadiatur hokian sadi hari dona masuk akka hula-hulana sadi hari do akka madok hata sian akka keluargana dohot akana asing alai molo sahat tu huria namar jamita laho pasahaton tu urian muharo tahe masih makurus nama akan atau ropitar lumo bihasuhuton ipahatok mamang jamitai ngabo tarik ninnate tapi molo akka tulang na kahula-hula na sobarani mandok manang akka dong atubuna sobarani mandok alai go hatan debata toridok dong atori ipahatok patopamu mamang ajan pigon sotong suang jol manongan dong atta manaruho tudi ya ninnate masa dui masa suang-suang itu nang dia kaulau na asing pena na teida apalagi molo dia kapamasu-masuon ngaidok masuk jam 10 alai roro pe akahasuhuton pola terlebak 1 jam 11 ngusai dikuling dok kapat ditai manangka perhubasi pato pamuan no ngamangate asa sangat tepak waktu anongan di ulaun asa sangat nomor sipangan tepak jam sadanin HP isi na terlebak ro halakiro dipaksa do hatan itu hatta nagabe pilihan manang pilihan kedua ikon aka ada tiro na lebih diprioritaskan satitong na unang masoni akamanginang molo pena masa nungai si songoni ala yang harapata targahuma hatan itu hatai ai ido na mengajar hita menugu-nugu hita asa gawe jolma na mertua hita sedia mata boto anggo so tatangihon hatan itu hatta sedia mahita mangulu anggo so daulahoni atau dia walui di do merhiti-hiti pesal menon sai rado takuro aka aturami unang tadikko nao situtu tadadoti ma aturan itu hatta pastina marhite-hite panoguon ni Tuhani tugu-tugon narohita asa gawe jolma na mertua hita asa tarulah kita hatana marhite-hita pena gawe marlasni roha ma akan atorob aka jolma na humaliangta agawi tarpasu-pasu dungul nesida molo nunga jolma na mertua hita ala ni Tuhani
atau margogo mahita saluhukna mian dihatani Tuhatta. Amin. Mauliate ma ali Tuhan diramoti hohami. Hatamma miad dihami. Asa huhanguluhok kami. Asa mertua kami. Jadi